Mesin pencuci kalian macet, diputar pakai tangan juga masih berat. Jangan panggil tukang servis dulu ya. Coba deh dibuka di bagian pulsatornya. Biasanya di bagian bawahnya itu terdapat kotoran. Biasanya itu di dalamnya suka ada koin dan benda-benda seperti yang aku temukan ini. Ada juga jarum pentul yang ikut kecuci. Tapi kalau misalkan sudah dibersihkan masih tetap macet, coba dicek di bagian bawah pulsator di pas geriginya itu. Kalau misalkan geriginya itu udah patah, aus atau licin, aja kalau pulsatornya itu ngambang, jadi nggak mau muter. Kalian bisa ganti di bagian geriginya aja ataupun sekaligus sama pulsatornya.